Naaiv yie mbuo nanv zengv nzuqc ngau caux zengv yietc norm ji naaiv se meih mbuo muoz-doic se cai kaaix yie mbuo mingh haaix lauh oc. Meih mbuo cai kaaix yie mbuo mingh haaix norm dorngx? Ov, lungh opv goix. Ov, duqv mbiungc aqv, dangh daaih gaeqv. Len di, len di. Naaiv yie mbuo daaih gaeqv naaiv normh, gaeqv deix normh ziuc normh daaih zoux nzuov. Hitv se aengx doix zengv duqv mbiungc aqv. Duqv mv gaengh mbuo. Daaih naaiv meih nanv zengv daaih meih yie taux meih guaih. O, naaiv zuangx deix normh ziuv daaih horc nongc duqv zuqc nyei. Daaih yie taux meih. Mv gaengh, mv gaengh, aengx gaeqv yietc kuaaiv. Mv kuaaiv naaic laaix aqv. O, duqv. Daaih. Mv zoux duqv yaauc guai. Za'gengh aqv, geh jienv duih mborqc aqv. O, mborqc hlo haic oc, muoz-doic oix. Duih mborqc yaac hlo. Youz, ga'naaiv maaih yietc norm borqc, borqc hlo nor gorngv maah. Youz, ga'naaiv. Youz, naaiv hnoi deix duih mborqc nor se dangh yie mbuo nyei biauv huv nzengc loh, mienh muoz-doic oix. Ga'naaiv mborqc maah. Youz, ga'naaiv. Ga'naaiv maah. Naaiv yie mbuo zinh dorng bungx kuv maeqc mbiutc daaih zoux nzuov. Bungx hmeiv, bungx hmeiv daaih zoux nzuov. Nziang hnoi ginc mba'ong, ih hnoi Tov ka'ndov maah, borqc maah, nyei mingh nzaaux nor daaih mangc gaax. Wuov ndo, mingh nor wuov. Ga'naaiv. Duih mborqc nduov mv maaih doic gorx. Naaiv ziux diqv dien daaih. Borqc hnoi deix hlo maah. Hov, duih mborqc hlo haic oc, mienh muoz-doic oix. Youz, ndorm nzengc aqv. Norm gaang gouv aqv. Naaiv maah, duih domh mborqc aqv. Jiu-baang kungx ndiepv i nor, nduov i nor hnangv, baeqc dorngx nduov camv oc. Yietc dangh hnangv kuv duqv mbiungc hnangv deix aqv. Zaeng hnangv naaic. Duqv aqv, dangh deix zaeng. Zaeng nyei. Tov deix se nzengc hnangv. Bun ninh naaic hy sinh. Yie nanv zengv phone nyei. Nanv zengv ga'naaiv nyei aqv, dangh nduang nzengc. Duqv. Duqv, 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 ga'deix faaux. Ga'deix faaux duqv mbiungc. Ga'deix, ga'deix, ga'deix. Hov, heqv daaih nyei nor. Deix qiex nor borqc hlo daaih, laaic zoux se dangh ndortv mborqv biauv huv nor. Kaux nor, ndau maaih domh borqc maah. Ndau wuov yietc norm, ndau wuov ni, borqc hlo waac caux ndiev wuov. Hov, bangc duqv i nor deix haeqv hnangv. Borqc hlo nzengc ndorm nor. Ndau ndiaa wuov, hlo nyetv aqv. Dinh borqc naaiv se mborqv biouv gauh, mborqv ndau buov biouv waaic nzengc aqv. Guaix naaiv li dorngx naaiv guaix. Naaiv ndau biouv, biouv-duan. Horpc buatc hlo duqv siepv nyei. Deix baac maiv deix borqc, deix borqc nor mborqv tatv nzengc, mborqv waaic nzengc aqv naaiv. Ka'naaiv a'cangv haeqv zuqc kungx zorqv guangc zuqc nqaang naaiv. Zoux aqv, zoux norm aqv. Dorh jiex ndau deix nziang deix oc. Mv nangc nziang oc. Naaiv a'cangv wangc zouv mbiungc mingh gaeqv daaih naaiv. Mv zeiz meih yiem bung aqv, daaih nziang. Mv kuaaiv saax a'cangv nor dorh daaih gomv wuov mbuo. Nziang daaih. Dongh deix se fungc deix nor zoux deix nzung aqv. Mbuonv nor bungx daaih wuov. Mv deix se normh jiu normh. Naaiv dangh se aengx zoux daaih. Naaiv duqv mbiuqc daaih. Aengx gatv daaih se, naaiv buatc naaic yietc kuaaiv kuaaiv dorn daaih. Deix, wuov zanc hnoi mienh se dorh daaih gamh biauv maah. O, naaic se hnangv deix yietc gapv i bung daaih oc. O, haih aqv. Mv deix nzuov se heuc haaix nyungc nzuov nyei? Nzuov ipv fangv. Tienx baanh se hnangv nor deix. Nongc naaiv, nongc naaiv norm zoux tienx baanh. Orqc. Duqv hnangv nor se hiuv duqv aqv. Deix hmuangx zaangh. Nziang hnoi yie mbuo naaiv gingc mba'ong. Yietc duih jangx mbienc kuv lungh kuv nzang daaih nyei. Naaiv cangv yie mbuo tiux nzengc ndorm mingh gaeqv lorz deix norm ziu norm wuov. Gaeqv biaux biaux mv hingh mbiungc nyei. Kuv lungh kuv nzang daaih ni. Lungh nzang daaih. Duqv mingh biou nzuov loh muoz-doic. Hnangv deix oc.